Prophet Bushiri akuyamikira nduna za DPP mwagwira bwino ntchito ndikuthokozeni. Joseph Mwanamveka watsitsa chimanga mwezi wa January. Last year nthawi ngati yomweyi anthu amagula 120,000 kumalero 40,000. Chifukwa chaka chino tingati kunena kuti ndi chaka chodabwisa, chifukwa tonse timadziwa kuti mtengo wa chakudya umakwera kuyambira mwina mu December, January, February. Koma chaka chinochi ndi pamene mtengo ukusika. Ku immigration kama jeketi amapanga mapasipoti 200 pa tsiku. Akuluakulu ngati dziko nsanje tuchitipa nkhotakota tumchinji amapanga mapasipoti 200 per day. Amalawi amavutika, ena amadisha up to 500,000. Lero onapo mukito akukoza mavuto ngati amenewo. Ndikunena pano immigration ikupanga 2,000 passport per day. Maofesi atsekulidwa ku Zuzu, Blantyre, Mangochi. Poyamba Congress mapanga ziphaso ku Lilongwe. Anthu amachoka ku Machinga kugona m'maloji mu mzinda wa Lilongwe 10 days passport osatuluka. Ndinabwera kuno kuti ndidzaone fokukazi dandawo zambiri. Ya ndikupatseni funso. Ndipo munene chilungamo. Alipo apa amene anapereka ndalama extra, ndalama ya pamwamba kuti passport yake amupangire mwachake. Makhotha ku Malawi 2021 anamanga Henry Musa pa mlandu wa laptop, anamugamula zaka 5. Lero ena anasola 50 billion ku Green Belt. Makhotha omwewa akunena kuti polisi wamasule within 48 hours. This is questionable. Ndi majaji omwewa anamanga Zomera Ngwira 2 years pa nkhani ya 250,000. Right now akufuna kupereka belo kwa anyamata ogula fertilizer ku butchery. Kumalawi kuno mlandu ukayamba zimachita kudziwika kuti ajaji awanda Congress akapereka belo ndi kulamula kuti olakwa asamangidwenso. And someone is telling people makhotha ali independent. What kind of independent is this one? Ali kuti chimwendo inu mungoti aphika nkaiwa kwawo. Ali kuti chakwera wabwera ukalalikira mistika nkhani yatha. Akuluakulu dokotala amuchita post pa Mchinji Health Center koma kukhalira ku Lilongwe. Transport yoyendera daily akuitenga kuti alangizi ma DC health surveyor same situation. Amachokera ku Blantyre wagwira ntchito ku Palombe. Dr. Ben Phiri akupempha anthu amenewa tikakuponya kuchitipa utengane ndi banja lako uzikhalira komweko. As Minister of Local Government akuonetsetsa kuti decentralization iyende bwino, mphamvu zichoke kwa Capitol Hill kupita ku midzi. Nanga zikafika bwanji ku Lumpi ngati DC akukhalira ku Zuzu. Ben Phiri akufuna kuti 5 billion ikamabwera aliyense akhale chifupi ndi malo antchito. Munamala pita libangati munamala pita libangati apita namwetsilele ogone apita woka apita kasuba umala oyaye ali ogoneka ayo ogoneka napita woka Ivena enda pita libangati we mozeka